Hello guys, kumríksudung. Migang Koko Official YouTube channel sopam. Asha koro appíng Mising réngamé asala dupé, aila dupé. Odokké siloké doyi sémpé je silo দুদিন তিনিদিন মানৰ আগৰ পৰা video ako viral ladung. Ako newsতো ওলাইছে। Dher সৰু সুৰাৰ পৰা bottan news lopé ধৰি news dém tatladung. Odokké nolu pak social media use na kídí video dém kanggela aipé comment ko bidung ba okai okai ludung, নিজৰ নিজৰ বক্তব্য দাঙি ধৰিছে। Odokké ngo pak video dém kanggela, তাৰ ওপৰত agom ko lulíngkang. Sémpé, nolu baru sé video sém ajjoko kapoto, odokké ajjoko luposulang. কিয় আহিবলগীয়া হ'ল? কিয় আমি যোৱাৰ পাছতো কিয় আহিবলগীয়া হ'ল? ওলাই আহক! নাই, নোৱাৰো, তেখেতসকলে বনাব লাগিব। তেখেতসকলে। Odokké guys, doyi dé sémpé je sé nolu video sém kapanam, sé video sém kapanam sé Lakhimpur amolok Bihpuria homosti tani dok aminém lutak, Bibhusan Pegu. Bibhusan Pegu ké érado mane Oxomiya mipak jak konné, jak বুলি নহয়, পাঁচজন মানে gísanggela, asolote sémpé bulu air namot mane bulu ai bí lombikang émgela gísanggela. Uman kamap taniyé kobado rokai gela sin, nípak sudan gela, ukum do barsang gela, apo sapo tekili lop ngolu Mising apong moda kinda. Apo tekili kili dém tampor tamyor gela, aru Godrej sém tampen gela, aru logote dasin pumala tingém kiri dém pak bare kilém kuligel tupang émna, mane ukum dém ukum pak kamatomang tani kídí dé. Tar uporiu, odesin pumala amodo pak ai lombidung émna katko katgola ekutang ludung je kumtok émna, ekutang ako bulu mipak kídí dé prarthana korilung. Aru tar pasot milbong akon ako bípak ai lombikang émgela taniyém régdung, ngoluk Mising taniyém. Aru ngoluk milbodém régdung ai dagai. Nadém pak perkap dan gela, buari akon émpai perkap dan gela régdung. Nai, hosape, hosape, hosape mane suk jug sopak ekutang ludak eibur ondhobiswas émna. Oke, ekutang ludak, ekutang prarthana korildu na, kiri dém tungol okko miyabon. Mane এনেকুৱা এটা বেয়া লগা দৃশ্য kanggela mane appíngké শিয়ৰি উঠিব, appíngké aglíng koli sai appíngké. Odokké doyi dé mane ai bí ngoluk kapa ngoluk Mising apa dega aidung. Je horu ai, bor ai, émna dher aidung. Kintu ngoluk Misingé édém pinam ko kabeng ma. Arope ngoluk Mising tani kídídém tani hohoj horol émna mada. Arope ngoluk Mising tani kídídém ongkorang émna mada. Amne. Arope ngoluk agom kídí sém tani pick up bomdun. Arope ngolum santit bomdun. Tar oporot silok video sé. Madak TMPK ejahar dakhil কৰিছে থানালৈ, আৰু action লৈছে, action ল'ব। Odokké doyi dé sémpé je সময়ৰ বাৰে এজাহাৰ দিলে action ল'ব। Kintu édé éradé সুৰক্ষিত হ'বনে? Bibhusan Pegu ké éradé পাছলৈ সুৰক্ষিত হ'বনে? Odokké tatnam mote mane tani éradé anupé gíngana émdak. Odokké jegada besiko Mising kam. Ngolupak aimé manido. Horo ai manido, bor ai manido. Jiman ai ase Hindu hisapé manido. Kumdo. Ai bí lombidumílo ngo banno alédé mírbiyé. Sogap sogapla kumyé. But jiman pare silok lok kumna duto kumna duyé. Kintu ai bí je ngok ukum taidok gísanggela ngok ukum dokkém tíngém atpagamyé, bareko atpagamyé. Orok pasot sin pímala perém démpen gel 2 lakh ko bompagyéku. Édé sin pímala ngok ouko ba ngok abuko ba ngok mamoko sogap sogapla ragiyé, ragiyak raksagamyé. Édém bulum nolu grohonjogyo neki? Ba édém sékai ai bí émna biswas iyépé? Guys, buari akoné to mane katko katgola mane ekdom mane ki kom aru. Oro édém lumabong, oro milbo do okko bí sogap sogapla taniyém rakpanaman. Guys, odokké édém birak doying kídé. Ngolu sémpé hohoj sorolla dumíl aimayé. Ngolum sékai bí samtit kap gíyayé, ngolu kala dulamayé. Édé samtit kap gíné tani kídíro alé kídíro tírsudam payé. Ngolum sékai agom lunam sém bondo mopagyé. Édém ngolu kala dulamayé. Jitu ngoluké bak sadinota ase, kotha kowar sadinota ase. Édé sadinota loi ngolu proyog payé. Guys, madak TMPK, MMK ngoluké dhekko botta bottan hongoton dung. Gotike buluk uporot ngoluké Misingé kassuma asha dak. Aru agoloiyo asha kori thakibo namadak. Kintu TMPK sém অনুৰোধ জনাইছো যে এনেকুৱা এটা ব্যৱস্থা কৰক যাতে এটা érade ন্যায় পায়, যাতে পাছলৈ একো অসুবিধাৰ সৃষ্টি নহয়, তেনেকুৱা এটা ব্যৱস্থা কৰক। Édé érade supak সুৰক্ষিত tomang, matok nolu. Ginganam besi din ki mangai dagai. তাৰ ওপৰত সেইটো ঘটনা। Odokké লগত bím baru su action, police su action layérung baru. Kintu bulu gílen gekula édé éradém hukko mayana bang mama. Gotike guys, nolu mangkatok. Ngolu édémpé samtit kosulamayé. Ngolu agom lunan odhikar kídí sém sékai rotpak bomnamayé. Aru sékai kém ngolu rotpak kosulamayé. Ekdom mane sé video sém nolu katok. Ajjopé kamila katok. Ngolu kangkímang, ngolu tatkímang. Ai bí je sémpido. Ai bí je sémpé taniyém, tani lokumém témmíkdo. Ai bí je taniyém namil bong kinmapé kangge régdo. Ngolu tatkímang, ngolu kangkímang. TMPK loi অনুৰোধ ba ji jila প্ৰশাসনém ludung, ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰক। Édé éradém lagang supak ngo médak. Éradém ekdom mane সুৰক্ষিত ভাৱে bulum déladopé এটা ব্যৱস্থা কৰি দিয়ক। Édé aru nolupak je payé, lupayé, ngoluk sé lunan odhikar kídí sém sékai kém rotpak bommolangkumayé. Odokké Mising réngam nolu okkom nam madan sé video sém kanggela nolu comment box lo jonaila. Odokké sé video sém nolu ajjoko share bilang, appíngké, appíng Mising réngam nopé sé ngok abas sé pídopé kumpasudung. Mising réngam uroi, Mising réngam turyar. ধন্যবাদ। মই ডাঙৰ কৈছো নাই, বায়ে কৈছো নাই, আপোনালোকে যদি কোনোবা এখনে মই তেজ খাই দিম আকৌ ইয়াত। মই তেজ খাই দিম।